Kon boi, san i de? Hey, hey, Kami, no si mi, no si mi. Go teke a sipoiti snel. Mi Gadu nyun. Be rustig, boi. Wo puru en gi i. Sipoiti en, sipoiti en. Span en, meke a bali. Sipoiti en. Anga dati kaliba frow fu mi. Ei, a bun, saka man, saka en. Saka en poti a gron, saka en poti a gron, meke a tan dape, saka en, libi en. Kon gwe, kon gwe. Kon gwe snel. Nango e moo. Kabuka, kabuka, kabuka. Kabuka, a yu. Saide meke den e gi mi a dede sikin? Eh? Kon mi beli mi boi miseefi. Okibu, a i ta du so. I mi fi a dede. Brada, mi denki a go luku wantu mati fi en, i sabi fa den boi de kaba. A tu dei pasa kaa. Gabi ná e gwe langa so. Efu a be de a libi, a be o kon a osu. Ah, womi. I mi fi o kon baka, womi, a di nen u Gadu. Amen. Amen, boi. Mi lobi fa i taki a tori. U no kan libi so. Buurman, mi wani taigi wan sani taki, efu a boi no kon tide a osu, da u abi fu sende sikowtu go teke en. Baala, no du dati, yeepi mi. Ma mi yeye e taigi mi taki tide a boi o kon a osu. Mama, ya mu kee. Da ya mu kee. Mama, don't cry. Mi lobi Sandra, Sandra baby. Ma, yu o kon luku en. Sandra baby. A boi fu mi. Sandra baby, mi switi Sandra baby. Mi kaba soso. Mama, don't cry. Mi lobi Sandra baby. Gabi. Sandra baby. Prijs Yesus, prijs Yesus. A boi kon baka. Winsi a law, a boi kon baka. Oh, den meke a boi fu mi law. San mi du anga den? San mi du anga den? Hey, a kon, winsi fa a law, a kon, a kon a osu baka o, di law na, a kon. Buurman, disi na drie maal a boi disi law. Kisi en fosi a go a strati. Mi á hopu yu e kali mi. Baala, go kisi en o. Hey, tapu. Gadu. Hey. Nana oi, Sandra baby. Sandra baby, mi lobi Sandra baby. Sandra don't cry, Sandra ya mu kee. Sandra fu mi, Sandra baby. Sandra baby, mi lobi Sandra baby. Hey, san u e luku? U lon? Mi o kii unu. Sandra baby. Switi nomo a sani ya switi so, yu e si sani. Uman ya mu kee. Woo! Uman ya mu kee. Sandra ya mu kee. Sandra ya mu kee. Mi lobi Sandra baby. Mi lobi Sandra baby. Woo! Mi e singi a poku ya gi Sandra baby. Sandra baby. Sandra baby. Woo! Sandra baby. Oh, Sandra baby. Sandra baby. Sandra baby. Gi mi mi uman. Gi mi mi uman. A olo kon miti. Mi taki gi mi mi uman. U tyai en go a doo. Ya. Gabi, i sikin a ede? Mi sabi taki a boi ya be gebruik, dus mi sabi so. Pe mi uman de? Pe mi uman de? Mi taki pe mi uman de? Hey! A switi nyan di mi boli. Hey! Mi wani si mi uman. Hey! Hey! Oh, Sandra. Kon ya, mi ati tete, kon baasa mi, ya mu feele, come to me, baby, come. Come, na mi sei. Sandra! Sandra! Yu e si san e pasa a ini a famii ya toch? Eh? Sandra, yu e si san e pasa a ini a famii ya toch? En yu, bigin gwe. Gwe komoto ya. Gabi, mi e kon. Wakti, de na ape ete, mi o soi yu wan sani. Voilà. Oi! Gabi, mi lobi yu. Mi lobi yu, Sandra. Sandra, oh, baby. Denki fu wan pikinenge di ná a lesipeki gi taawan. Sandra, oh, baby. Sandra, mi lobi yu. San. Gwe komopo ya. Mi anga i dda o miti. En Sandra dati, i ná a fu lon. Mi dati o puu en gi i tide. Sama abi uman gei ya? Majomina. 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 Kon ya tide, u kon miti u enke fa u be gwenti, u e gi u ala ya wan 1000 toon daa. A manpikin fu u Desmond, a si wan sama lobi a ini a famii fu u. En mi balansi de, enke fa u libisama bo taki en. Efi i toon mi uman, mi e solugu i bun. A so a de. Edi. Ya, ya. Dati na a kai sa tyai u kon ya tide. Kan gi u a pikin fi i fu a toow anga a boi fu u. So fu kan bow den eigi libi fu tapu a den se. Majomina. A Jomina. A Jomina. Enke fa u be gwenti a fesi. A omu de anga a boi fi en na sama san mi sabi o langa. A de wan gaan sani a ini mi di mi yee taki a wani a pikin fu mi fu poti a osu. Mi uman anga mi o teke a diingi ya. Hei. En na yu doo fu kai a pikin, meke a kon luku a man fi en. Mi uman, kai a fosi umanpikin fu u meke a kon. Oke, mi e kon. Kon meke u piisii. Fosi a si waka go doo, holi isrefi, no du no wan sani. Oke. Teke a gewoon rustig. Oke, basi. Gedrag. Den sama ya, fa ai go? Sandra a moo moi pikin fu mi. Ya, mi ppa. Mi sabi taki i sabi a man de, toch? Ee, ppa. Den kon akisi mi efi i kan toow anga en. I wani en? Taa fasi a de, papa. Mi breiti, mi breiti fi yere a sani ya tide. Ma abi fu du en leti fa u be gwenti. I si a frow ya, u o tyari en gwe. Meke muiti anga en. Anga en man, dati na kulturu san mi sabi. A seeka. Omu Majomina. Kala. Majomina. Kala. Majomina gi a bigi omu dyaso. Ya. Mi nanga mi ppa teke wan beslissing taki u kon dya, leki fa u gwenti, taki mi abi lesipeki fu teke wan frow, puru fu en mma, en ppa, en bigi omu srefi de dya, fu a kan toow mi frow. En mi abi a lesipeki dati gi en. Efu na begi u o go begi, da u e go begi. Winsi na mi omu srefi, u kan tyari kon. En efu wan sama feni taki a toow dya no man go doro, mi ná abi ten gi den sowtu sama dati. Yesus nyun. Mi e bribi taki mi anga mi frow mus abi wan bun libi. Efu wan sama denki fu kon pori en, mi dati e taigi en meke a gwe komoto fu dya. I yere san mi taki? Den sani ya yu e du anda? I sabi omen podosii mi seli fu kan sende go a universiteit? Da i go anda go leli somoko takuu tabaka. I hali en puipui so. Papa, mi e sweli en. Noiti mi somoko wan takuu sani a ini mi libi. Gabi, mi pikin. Saide yu e du sowan sani anga u? Saide i wani poli i libi anga sowan sani? Taigi mi fu saide, Gabi. Mama, a ná mi du en. Mama, na a man san komoto na Ameekan kon ya. Ne Desmond. A kon ya taki a wani toow anga Sandra. Mi á sabi san a du anga mi seefi seefi. Gadu wawan sabi. Mi á sabi, a sipoiti mi anga wan sani. Na mi e fii so booko. Fa yu o du sabi san a boi du anga i? Kon mi taigi i. Noiti yu á go a ini Ameekan kondee. A musu fu koboloiki den atomiko, den spelaisation, malaisation gi a brin. Yu á sabi taki Ameekan kon faliki no? Disi na lasiti leisi san mi e bali i. Fu mi si yu anga a pikin den e kai Sandra de, yu Gabi. Hei boi, da mi o beli i libilibi. Luku fa yu e gi yu mma hei buulu. Ke mi gwe komoto na peesi ya fosi mi du. Gabito, Gabito, hei! Yu abi feekete ala sani fu Sandra ye, ala sani fu Sandra san be pasa, noso yu o dede. Osu, Osu, yu á mu taki den sani de. I sabi taki mi anga Sandra a ná tide u sabi. Mi á poi feegete en, en mi sabi taki pe a de nownow de, ai angii fu mi. Gabito, mi sabi. Desmond toow anga en, yu abi feekete ala sani, da i suku wan taawan. Den á toow ete. En mi á poi fende no wan taa Sandra ini a goontapu ya. Kande te mi go a hemel, da mi o si wan taawan enke Sandra. Mi sabi taki en na yu engel, ma taa fasi á de. Gabito, san i wani du? Osu, meke a toow anga Sandra. Da a o miti anga libilibi didibi. Iseefi o si. Gabito, winsi sowtu problema o kon, mi e taampu a yu se. Mi e paamisi i. Sandra, mi e pramisi yu. Mi o meke yu firi happy. Mi sabi taki yu e firi so broko broko, Sandra. A bun? Kon mi taigi yu a sani ya ete wan leisi. Mi á lobi i, fu di den dwengi mi enke mi o toow anga i. Ma a den gaansama fu mi e dwengi mi. A á de fi i fooseli iseefi fi i meke mi fii bun. Mi ná o poi. Ala sma kan kenki. Denki pikinso vooruit, baby. You dey always dey turn me on, oh. You be my number one. Always dey turn me on, oh. You be my number one. If loving you is wrong, I don't want to be right. If loving you is wrong, I don't want to be right. I like the way you talk, and I like the way you walk. I like the way you do the things wey you dey do. I'm in love. I'm in love with my man, oh, oh. I'm in love. Osu, efi i du a sani ya gi mi, noiti moo mi á o feegete i. San na a problem? Efi i taki, da mi e sabi efi mi kan yeepi i. Baala, tide mi go luku Sandra. Mi be e begi Gadu taki meke a kon a doo fu mi taki anga en. San? I wani dede? No wan sama á si i? No, mi si a wan afstand di a go ini a wagi fu a rei gwe. San i wani mi du gi i? Di mi go ana tide, ne mi si wan bord na a poort. Na a fesi poort. Bediende gevraagd. Ehe, da san i wani taki? Baala Osu, du a sani ya gi mi. Na a nen fu a dda mi e begi, du a sani ya gi mi. Osu, mi á sa fa mi taki a sani ya. Go suku a wooko no. Gabi, yu e siki a ede. I wani mi du enke wan futu boi? Baala, teke a wooko no. Da u kan seti fal gi a man na a osu. Gabi, i de zeker taki mi o feni a wooko? Baala, go. Yu o feni a wooko. Suku wan systeem fu klaar den. I lai anga seti to. A futu boi wooko yu e suku? Ya. Ai. Orsianti, yu tu? Natuurlijk, mi srefi tu. Sowtu wooko i kon suku, a tuinman wooko? A ná tuinman wooko mi wani. Anga a barba de? Mi barba. I mu koti a barba. Meki mi seti mi barba. A bun, later mi o skeri en. I sabi, a mi ppa e suku den wookoman. Oo, na so. Den nái poti nen ya, i mu go tei a foto na a taa se. Oké. En yu? Ben je een jongen? Nee, ik ben een meisje. Maar wat doe je hier? Ze hebben me ook naar serveerster gevraagd. Ah, i go a sikoo wan dei? Ja. A tuu? Ja. Mi howpu taki u tyai unu diploma. Ik ook, ik ook. Kon meke u go. U waka a wan rei. Kon meke u go. U waka enke suudati. Hip, hip, hip. In de houding. Pe a meisje de? Kon, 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 kon meke mi si yu. Taampu ya, taampu ya, taampu ya. Eeye, eeye. Un go dape nownow. Mi o teke wan sani even. Un go. Un waka enke suudati. Un waka enke den A-team. Ai. Go dey kolo, I be fine, fine bobo. I no dey find trouble o. I no dey find trouble o. Hei, hori spa, mi e kon. I dey mind my business. Wat? Goedemiddag. Suma yu, boi? Mi nen na Osondu. Na yu wan kon dya fu kon suku a wroko? Mi na a enigste wan. Taa sama á lobi a wooko ya. No man. A gei leki mi sabi fu wan presi. Boi, mi e taki anga yu, nefo. Ya, meneer. A mi na a boi san be yeepi i, di a nakta be beti i. Oh, a nakta tana? Oh, na tuu ya. Boi, a dei dati mi no be man ferstan misrefi yere, boi. Mi krasi mi baka so, krasi so, ala sei. I sabi? Ya, meneer, ya, meneer. A nakta ta. Osondu. Ya, meneer. Osolibi. Ya, meneer. Yu feni a wroko. Gaantangi, meneer. Kon go inisei, boi, mi abi wroko gi i. Hei, san e psa? San e psa srefi? San? Oh, a bun, no span. Mi e bedoel, na en wawan kon ya? Ah, i ná abi fu span, na en wawan kon dya. Ah. Hup. So. Baby, kon moro krosibei. I sabi a dei ete san Mira be beti mi tu na a sani dape? Eeye. En be de a pikin boi san be yeepi mi drape. Gaantangi fi i. Mi no denki taki a o meki grap na a wroko yere. I kan gi en a wooko, mi si enke a o man du en. Oh, oké. Boi, san a i nen? Mi nen na Osolibi. Osolibi? Osondu. Mi moo lobi Osondu. Oso libi of sowtu libi? Oso libi, sani? Boi, nefo, yu abi koloku, yon. Suma seni taki mi waka langa langa na sowan yuru kon naki na portu fu mi dape taki den suku wrokoman dyaso, eh? Boi. Ei, nefo, ei, Mali Kwinsi, kba, da mi o gi wan wroko san mi denki taki i man du. Ma boi, efu i no man du a wroko, da i mu sori mi direct. I man du en? Taki ete wan leisi. A nái fusutan a fasi fa yu e taki. Mi taki, i mus man du ala wroko san mi o gi yu. Ai. Meneer, yu seefi abi fuu wooko fu du. Seriusu? En san na a wroko dati? Enke i meke mi fusutan ala sani san yu e taki. Dati a tuu. Boi, nefo, i tyaki kerem. Teki dya. Dati mi bedoel. Oké. Opo kon go wroko now. Boi, opo kon go wroko, boi. Opo, kon gwe, kon gwe. Hup, hup, hup. Gabito, Gabi. Osu. Ofa, ofa. Mi bun, ala sani bun, mi fende a wooko. Yeah! Yu na a man. Osu, i kisi wan tasi kaba? Mi e volg wan opleiding. Pe yu e go? Fu wooko a Desmond osu. Osu, aliki bun. Disi na DODN. A sani na DODN. DODN, hoofdletter. Desmond ODD, no. Mi abi fu go nownow. No, no. Osu, pe yu e go, pe yu e go, wakti, mi abi wan sani gi i. Sani? Wakti. Du snel. Kon go teki en gi i. Sidon even. I'm in love with my man, oh. Osu, luku ya, disi na marijuana. San marijuana? Kuluntu. San na sowtu sani ya? Disi na laten halen. Disi na Jamaica guluntu. Poti en na ini a fen. Te i poti en, da i mokisi en bun ye. Aliki ya. Mi e begi, mi e begi. Osu, a uman fu mi, a á mu nyan a sani ya. Mi e aliki. I de zeker taki a sani ya ná o kii Desmond? No, no, no. Bika mi á wani go a Santa Boma. A sani san mi poti na sani ya á o kii en. Winsi mi leg en uit srefi, yu á o fusutan. A sani san mi poti ya ná o kii en. A o meke a man ligei enke wan bubu. Ma efu mi be poti laxans go a ini, da a be kan de wan problem. I fusutan? I wani meke den sooto mi? Meke mi akisi. I wani Desmond siki na en ede? No, no. A fasi fa mi meke en a ná o law. Ma a o meke a hei bunbun. Of i feegete taki mi toon data, mi sabi san fu drugs ye. Meke mi akisi i baka. I de zeker taki a sani ya ná o kii Desmond? Osu, a sani ná o kii en. Oké. A sani meke mi e akisi, efu den kisi mi, mi e kai i nen. Osu, a so yu o dala mi? Yu á o teke a slag? San a sani de inisei ya? I taki cocaïne, marijuana, san a sani? Osu, i taki no, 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 no. Morfine anga... I taki wan fu den na gabasi? No, a laxans mi taki. Oh, laxans. Baby, a de fu mi go weri mi krosi fu mi kon mei? Ofu i ná e kon dya tide moro? Mi ná o kon ya ete o. Mi o go a kapsalon kii osu go sani mi uwii. No meke a duur tumisi langa yee. Ná mi o kon ya ete. A nyanyan fi i de a tafaa tapu. En efu i abi wan sani fanowdu, da i kan kali Osondu. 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 Ya, basi. Pe i be de, yonku kleine? Luku dya. Pe mi wataa fu dringi de? Osondu. Ya, meneer. Osondu. Ya, meneer. Pe i de baka, yonku man? Ya, meneer. San e pasa anga yu, kleine? Mi no e bribi taki na so mi mu libi mi anu. I grabu toch? Wataa fu wasi mi anu. Oké, i kan libi en. I kan krin a tafra gi mi, puru den sani ya tapu a tafra, seti en. Hey. Bro, mi tyai tron mi frow no. Ai, boi. My darling. Kon puru a troi sori a bigi borsu yere. Ah. Darling. Ai, boi. Jeez. Osondu. Osondu! Meneer? Osondu! Kon dya, boi. I wani mi fringi yu go na mun, boi? Mi de zeker taki i wani go na mun nownow, boi. Au! Yu, mi abi wan susu dyaso, mi abi wan susu dyaso. Susu, susu. Ei, weri a susu, weri a susu. Weri, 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 weri. Weri, weri a susu, weri. Waka, waka, waka. Nownow na ten fu dansi, boi, pikin boi nanga Israel go, boi. Attentie, attentie, o dames en heren, u opo unu yesi, a sani na vakantie, u o tyele ala sei. Opo. Komo, Kon no dansi no, da i opo i futu, da i poti futu so, da i go anga i anu no, go anga i anu no, go no, go no, go no, du leki wan doksi, du leki wan doksi, du no, du no, come on, come on, du no, du no, du no. Oh, leki wan doksi. Desmond! Saka a boi, saka a boi. San e pasa anga i, i e siki ede? I e siki ede? I no sabi san e psa, yon. Mi o taigi i san e psa. Ei, yu dati, bigin ferteri mi pe yu dati komoto. Zeker i komoto dya go luku a syatu bakru man fi yu, toch? Huh? Huh? Mi o kiri, mi o broko yu, mi o puru en gi i tide. Ei, i denki taki mi a frinti, mi na Urus fu dati, ei. I komoto dya so go luku tra man, huh? Mi o kiri, ei. Mi o kiri, ei. Mi o kiri. Ah, fika mi o. Desmond. Den sama o kon a mi o. Desmond. Oké. Libi a tyi wan kiri. Libi, libi, da i kai mi. Komoto dya, yon. Huh? Kon dya so. I be wani waka gi mi tu anga tra wan, toch? Huh? Mi o kon dya, mi o puru en gi i, mi o sori i fa Amerika i denki. Huh? Desmond, libi a tyi. No kiri en, no kiri en. Libi en. Desmond, san na a problem, san e pasa ya? Desmond! Huh? Taigi mi san e pasa. I wani kii a uman pikin fu mi? Huh? Nanga mi e taki so? Wakti, mi o sori suma mi. Desmond, saka mi. Desmond, saka mi. Yu o booko mi baka. Desmond, saka mi. San, so a poti na boi gi nyan. San e sa dya? San psa anga boi? Luku san e du. Hey. Oi. Mi e begi u no gwe yee. Hey. Meki mi go iseei go teki mi gon, mi o sutu u ala kiri. Siki ede sani. Hey. Mi o sori u, mi o sori u, mi o sori u, mi o sori u, wakti. Brr. Bei, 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 bei. Ashandi! Kon yee, nefo. Kon yee. Nownow. Bigi baby fu papa. Kon.